akubite ku gahanga umuntu umwe wese kugira ngo akajagari gahagarare mu gihugu. Ordre mu artiste gusa kubahana ndetse akorera mu rukundo. Twagombye yuko amategeko muri amicale atangura gukora ukuri kwamye kandi yemezwe na assemblée no kuvuga abaririmbyi bose iyo bava bakagera mu gihugu. Amategeko yarahari mugabo hari iminyanyuro zabaye, byari ngombwa yuko abarongoye amantene mu maprovinsi yose y'igihugu bategezwa kuza ngaha kugira ngo ayo mategeko dushoboye kuyemeza atangura aje mu ngiro bwa vuba, kuko twimirije amatora vuba. Bimwe abantu batari bamenyereye bigiye kuja mu ngiro, hama tuje hamwe abaririmbyi bose mu gihugu tugwanire agateka kuko abaririmbyi b'u Burundi hariho bamwe babafata nabi, ugasanga nta valeur mu artiste bariko baramuha, ugasanga ibikorwa vyiwe biriko bikoreshwa ku buntu ntihagire ico bimumarira, tukama mu bukene budahera kandi dufise akazi dukora gatuma abantu bamwe mu gihugu babaho, mugabo hama twebwe niduheze ngo dusho kubeshwaho n'akazi dukora. Icyo nico kintu tugiye kugwanira cyane turi kumwe n'abandi bose. Turacyafise akazi kenshi cyane nga mu gihugu. Abaririmbyi bafise akazi kanini cyane gakomeye kugira ngo umuziki w'u Burundi ushobore kugira iyindi shusho mu gihugu no mu makungu. Ngira hariho bimwe mumaze kumva abaririmbyi bariko akoma induru bavuga yuko mu gihugu cyacu indirimbo z'abanyamahanga arizo zafashe ikibanza kinini mu gihugu, hako indirimbo zo ngahi wacu akaba arizo zifata ikibanza kinini. Icyo ni igikorwa gikomeye cyane tuza gukorera kugira ngo duhindure iyo ngendo, ibintu bihinduke, umuziki w'u Burundi ukomere duherenga mu gihugu no hanze mu makungu.